Wari makha chathajadringai mangoinana karigumba kharadang thamjari madudi channel asida thagatchariba atopa wari sing sibusu suksoi soidana tabiduna nauna khongda jarakliba writer singbu pukning thogatbiba oina support tawiyu ahan mamaktada listener singbu taramna oksabaga loinana ngasisu story collection na mayamgidama wari anauba ama puduna laksari wari asigi mamingna CHEINA wari asi hingliba natraga sikraba kana amataga mari lainajate wakhalna sagasaduna izabani wari asibu khud thabirakpana Abenao Chanu wari asibu pasarakpa matamda soikilangiba yaurasu channel asida tabiriba aigi nuksizaraba listener khudimagna puksel sauna ngakpigani loinana mayamgi sebasu Lisang sitna tawba ngambo oizage. Thamlaba khungang amada yam nungsisanana yum amada mapa masa makhoi ahum leirami nongmagi aphangba thabak suduna sel tali masa nupi ahal lembina manaw nupi thajabu kokthokduna phi saba tambirami thajase thabak subada khara marai tahodradi saksangde adubu masele bidi ahan oibana manaw nupibu themaga thabak namnamna tawhalli thajada lembina phise saw haibagi thaningdabagi thaja marai horai atombigi marai hairedana se ai phise ngahak leiraga tamage tumningeba thaja karan tongnuko hayang marup tai haiba nangsu khangiba natro yareko khara saramo ise sang thongnaba tawge pabala adi isolanga ani nangna thongbrasu thongde se inaudi maramokpane khara saramuko ekhoi segi thagalaga thabak suhan bise amu hore ene thagalakpa sidani se aina thabak amumuk leithokpa ngamdrise aibu phise saba tarabrane tandi tankreda hoise sarage thaja phi sari banena tawrido yam tanna mapan hai thajana tanna phi sabada ubada lebina amu hairi aduni dana maramokpa inalni isena aikhoi thajagi dress lebidoini Thaja harauna ha aseng berise isena amu phagi tawkhidro nongonda adudi se dress leibado aisi yauge ko nanga jatoini nangi apamba leihandoini isena ado ise thabak loiselukige ko pabla adi nganga ani wana halakpaduda chakaloiramdradi aikhoi bani hingpham leitaba tare hoise aisu ngasidi phise fazana sabirage masena dress leibini hairambadada thajadi harauba nangam khailakidre leileitega khangbiba natte tanjadada tomansu phamdagi yam wana karai masa thajanaga nokfe tawna phi saraga leirambadada tomanga masana phi sari pase asengbra sengdabra haidana mamita noiraga amuk yengi toman masana phi saraga leirambadada ngaihakti wabaga kaukhei masana phi sari bado munna yengdada leisei thajasu mamai leithorakpada mapana mangonda munna yengaga leirambadada baba kai thorage aigoda munna yengiduna aibu kaya soiba yaurajano si hairaga masado kai na soigi haina yengjei kaino ai kaisu tawdena baba kai thorage habane thajana kana lokhalakpadada toman gyala ha kaisu tawdeda isa tombe nana ngasi thabaka tawramisibu ipabu banglo ho taibang ne taibang mangna tiye
ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯊꯥꯖ ꯈꯔ ꯄꯣꯡꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯇꯟꯕꯁꯤꯗ ꯍꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣꯕ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯀꯣ ꯑꯦꯍꯦ ꯈꯟꯗꯦ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ngasi thabaka tawrambasidi ipadi wabaga khangpha hek phakida thaja masindo lepte aduni nacha tombigi power se ngasi di pabasu khangjaraba natro lembisu chak loiraduna sak sabagi kawba thokla ami mapang manau pigana wari sanaraga lerambadada ipangpang na hairi baba nangdi pham kumu bagi dress bo he hong da khai kaidoriba napa nasa chironga tongnadana kari waribu sanai no ba lemina dumaina manakta lepaga wanga ngakpadada chiron toraga wari sanaramba ani do khangi toman lalat tawna kai sunate ibema isa tombia ipa dress hongu kige nang nasega wari sana horo si hairaga tomando lembida amuktang yengamaga sakre thaja masena lana lokhrani khanbagi khara makhol semaga nofet tawna hairi se kaisina tena aina khoi pabada si hairaga saplepki lembi yam khangnina henga kaino paba noinina walolise yam thuna hairo sasa hairo thajana mapaga ziron tawduna sanakhiba wado loina haira ami ho aikhoi paba se phamdagi halakpada heloi ama ongnari eye heloi do yimsida aikhoi ki imaton oina pusil ani ye haina haira wada tabada lembi sauningmadi lairadana wawa no khala ami thajasu pau tam tamna no adugi oire aikhoi pabana aingoda muna yengaga jakhrido o ima to nama thongdoraba thajasu haina khumai masin manaw ngai ha wari sanarba matung saksa basangna khre tomasu iruzaba loiradana saksa phamlomda isai ngangang dana sangi lembidi mapagi matawdo ubada nokning mana loire adubu makhol thoktana nokfeta tawi wakhalda so asumna khali is hanuba managa irang tawdana tawgadaba aikhoina tawdraga aya amani aikhoi pabase aidi phanabu nugairi ho paba akon baki wahaidadi lembi masindagi thoki masana kaurakpadada haune ibema papa taiko lembi masindo makhuna fatlauna mensinjai thajasu masegi matawdunda nofil tawraga mapad hairi baba pusando lairadi sasa pusilo aikhoi ngaithong aisin gataliko thaja kaino nangna haidubo mi aikhoi pabase ikairamani mi nangbo mi aidi aikhoi pabada sum haijabani natro baba toman thajagi mamangdadi ikaiba phaude adubu lembigi mamangdadi saksakhom ama phangba hukpa ngamdre mapagi matawduda lembina baba yamna pakte ko aikhoina tawgadaba thabaktuda pabana oina tawraga leire kaino se mi pabase chak chaw phongamdreba baba nasa thaja ina yai ima tondo hekta pusilo toman ngasidi masa singi mamangda ikaibada loire ikairabasu ikaina thajana mama pami haibadana hoi pusila age haiki lembina noina pada sana kusi tawrise kaigino haidana lembigi ngangpham thokpa mangangda ngangi thaja masena ngangi bawado tumina taraga noi lembina ngangma loiraba matung thajana prank tawbani haina hairi adudagidi tomasu nokthokla ami lembi yamna sauna henga nangna aingonda ima to busala ani haido prank tawbane ba yam haire ne napana sande
Sigi wase preng oiragana noida ngasai sanariba phanduna kay. Masana hangiba wado khumamdana Toman sak sama loiraga hawakre asumna thajaga Tomanga wari sanakibado lemigi mafamda lotkre asumna nongmadagi nini dagi humni hokre somda pari dress loisandana khungang maikai pangai sumlakpana pari hoina hadawloriba famdagi manak yoksilae garida yam ingna tapna makalama thawi mut nungaina isaiga taraga khungang aduda matomta lai tanjaduda thajasu isau lagaga magi thokpa ngangaduna lai Tallakansida ising sokpase aingonda dum tarabane ngasaidai pham kumkhiba ani dusu lakteba aidiba magi thokpa murum soli makuta sanabula masu pairaga ifingfingna thoklai khanghaude pari gi gari dunda haife thomi ayoma makhonda tabada pari ngakna yengi ure nupi ama soktuna lairibado magi garina nupi ama thombadunda khonglei thuna kumtharaktuna soktuna lairiba nupi aduda tapna hangai sopra nabroba kamai to isubo nupanena aibesu yabanate sopra Thaja yam sokpadi nate nupaduna hangakpadanda acting khare hanjili pari ngai hakti tokphom khangde ayo ma ai sire ima hai ima di panbe yara roi ai papa oina pange ayo baba nasa sire mina hangise khumdene matomda solaga leine ngawbu kaino somdane aina hangjarise namitu udra mina nabagi ayo haise nana do tadra ha ayo ma nate ayo baba khanau loina kaira male Pari Thajagi ingong zaba matawda nofet taraga yengsai ure irang langjaba matawdo urubada pungong ba khoimu haibadu oire karigi sungawdani koidana bi maithongda lautak torabi misna ani tumtak toraba naton piktak torabi simba ngangtak toraga khwang yongna thadariba samlang Pari Thajada nga hamuna mitkop ta khai yengdana lay Thajadi nupagi matawdada amuka hena saukre nga he nang mungaw bra mina nadana hogapangam da khai laysi udra ha karama nupano nang ba haima mina haisi tadine masi khupaksina si hairaga parida Thajana khupakna thajili khupakna tharakpadada pari gyala saurak tawna hey mingonda khupang thara ise ngawbrona is aibu ngawbro kaina nangdi mina haiba tabra tadradi aduni adu nangse saigi mi sumande kaidena sida kaidawala inoba pari ingthana khuma isan yam sawar male sawba sawdaba aina hangise khumo is action bakti abet nupigi luhanga lawine haina soli kaiba kai haino saida aikhoi phama malobane adudo kadai jaga dano yengusona aikhoi babungna tharakpa ado saida toman hoigi yumsibu isang khangbro wada tabada Thajana khali khanba yaba khalaba matung somse kai mingkauge lamna kaidagino mingbudi pari kawe lamna singjamai ado khangbro aina hangiba mise Thaja nupana da muna yengi nupi da muna yengsilakpadada nipado mamit koy leitana lay ngay hakti
ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯔꯣ?" ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯊꯣꯛ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ, "ꯄꯥꯕꯥ, ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯣ? ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯄꯥꯕꯅꯦ ꯊꯤꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯄꯥꯕ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ, ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯝꯂꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯝꯇꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕ." ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯃꯅꯒꯟꯗ ꯊꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ, "ꯍꯥꯎ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ." "ꯍꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ." "ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯑꯥꯗ ꯁꯟ ꯃꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯔꯅꯦ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ꯫ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯕꯥ, ꯐꯥꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯇꯣꯃꯥꯟꯅ ꯄꯥꯔꯤꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯐꯥꯝꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯐꯥꯝ ꯃꯄꯨꯅ ꯐꯥꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ? ꯍꯦ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯎ." "ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ." "ꯑꯗꯣ ꯕꯕꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ." "ꯄꯥꯔꯤ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯀꯣꯏꯒꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ." "ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ..." "ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ?" "ꯑꯁ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯣ." "ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯔꯣ?" "ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ. ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ, ꯕꯕꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ." ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯒꯗꯣ ꯊꯠꯄ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, "ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯁꯨꯝ." "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅꯦ." "ꯍꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ?" ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ, "ꯑꯁ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦ. ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯪꯉꯨꯔꯕ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯀꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯀꯥꯏꯒꯅꯨ. ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯎꯗꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯦ. ꯏꯄꯥ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ. ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯕꯕꯥ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ, "ꯏꯍꯦ, ꯃꯉꯥꯎ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯅꯦ. ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯀ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯀꯧꯖꯔꯁꯅꯨ. ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯁꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ, "ꯄꯥꯕꯥ, ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ,
Ipa ngahak pothage ko. Nasedi halabo. Tanzaduda lembisu halakpaga mapasanay. Ay hali baba. Haima, isa hali dada. Tombi, nasila Thaza masigi manakta sangsinduna ngasai thokiba thogdok singdo loina tambi. Lembisu Thaza na hariba wado taraba matung. Wai hairag imungda sangkhre. Masena thosadabi sangkhibanada Thaza magi thokpa ngangbida haurai. Aina ngasaidagi khanau tingai hairise thosadabiga sangkhine. Hup asidane aina sono lai haise. Somda na parido Thazagi wakhalda tauraga lay. Somda mama memsina masa singbu saksa na bhaiduna kawbala Masa no pilik lai bu kawraba matung pari amu kawrai. Ibungo sauba nang bu tabro. Haima kaino mana nokfe tauraga layisina. Ibungo nang kaidaurage asauba. Memsina adumaina khonjel kharakanna laurakpaduda liklai amadi nitaisu pari kada chansilai. Mama na pakhatpada umada. Ima, kaino? Kaidaurage mo? Nang kaidaurage? Ima, ay kaisu tawdina. Ay kaidaurage? Hai, kaidaure mama. Kaidaurage tamo? Aikhoy mana hausilaw khiduba. Moy baba, nasa nupase, ngasay, pamyengu suana tharubade, ngaurubro khangdi. Aina kawba tadakhe, matomda suwalaga layramine. Aidi atay kiki malurene. Adugi oire, mama, nangna sabtra tawrise. Ibungo, nang bukay dawragene. Namana haisibu sumbro. Kaidina baba, aikhoy mana set anturan urine. Ay kaisu tawde. Ipa khangi. Mama, masa nupase. Heloy ongnarene. Ha, kaino haisibu moy baba. Adudi kamay tawne. Hausukpo. Nungdang sida amay ba kawgadro tawrisibo. Amay ba na layengaga pagadaba natine. Mama nangbo. Moy baba, adudi kamay tawradi phane. Mama, nang se gyan takhridre hey. Aina haibadi nasa nupase. Namaw ongnari haiba. Ha, kaino asengbro haise. Moy baba, adu oiradi gyan daramani. Lao, saksa na ba tawrase. Lao ko. Si hairam maganitai kumkre. Memsisu gyan daraduna. Ihe hairaga kumkre liklay na parida hangai. Tamo, inamado, kaideno, masak fazabraba. Kaigino, nang nadu amu hangai duna. Hairo amba, masak fazabra haiba. Fazay. Magi sakto, ubaday aise. Manakto adum singsimbagum dawe. Is, yade ko. Midi, nungsiba haizadaba mise. Nungsiba masak hangai ko. Si hai na lagnarai, pari, masangi wada tabada ikai bakhangbo ina sausinare. Angang nang haipa yamda sabrabo haipa saradi. Si hairaga parina liklagi manada lay. Ayo ma, tamo, thado o naye. Khangbra nang, naye. Si haibabu hek yadabu oire. Ay hayengay suk hairaroy. Si hairam maga liklay kaptuna kumthakre. Liklay na kaptuna kumkhibadada. Pari kharadi nungaizati mangaga lehawi.
Channel asibu nungsibiduna like, share, subscribe, comment sungsoi soidana tawbiramo.